Dingdoh hen o. Dingdoh. Imacha tom lou in origin. Ding o, ding o, ding o. Ding o. Kei koma hung o. Ka khut teni hi tuh tan. Langkhat jong tuh tan. Kinung khin ta, kinung khin ta. Tou le. Tou ta, tou ta, tou ta. Tula tou ta. Ole. Ding o hen o. Tou kit o. Ding kit o. Tun kei tuh lou in tou ta o. Tou ta le. Tou ta, tou. Tou la. Henge, ding kit o. Tou kit o. Ding kit o. Nom in chi o, rang in vel to hen o. Chita, chita, chita. Chita, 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 chita. Hung o le hen o. Henge hung taro. Chang chakhat kihoulim tari to. Sot lou ding na. Iti kum a pat a nan thu a, hichu jong le lou le ipi pi nani ni em hen o phat masa a. Ipi kasei te. Iti a pat a na khupna hitam? Ka khupna hi, ningkum a October la chu na ahi. Ipi nan bol a hung ha nat ham? Ka kisuhkhah dan chu, tahi ka ga kihei le na ahi. Oh, na khup jong chu a serious pa ma jing in na, na khup chu. Na min ipi ham o? Ninglhing. Oh, Ninglhing Kipgen na. Ahile, Saikul a hi ipi veng a na um u ham? Chonghang veng a. Chonghang veng a na. Chapa ijat, chanu ijat na nei em o? Chapa nga, numei khat. Cha gup ka nei je, numei khat, pasal nga. Nang hi meithai nei cho na? Ka jipa thina hi kum 10 le kum 1 kum 2 tante. Oh, Pathen in meithai hinkho jong chomlou kah a kile doh sah thei ahi jeh chun thanom tah in ngah u te o. Enge. Ahi jongle Happy henu tua hi na khup adam thei ding taonan kigel doh jing u te na. Phat masa chu ichan gei a na ni bui em ti chomchan sei u. Phat man. Phat masa na bui dan ho chu hung tho ta ro. Phat ka man dan. Ha na nam na. Malai ka hat lai a chu, phailei jong ka lho, thinglhang lei jong ka lho, thing lei jong ka bol. Lamsuh lamto a chu, ka suh che, ka to che a. Thahat tah a na ka toh ahi. Phailei ka lho jole tin 200 cheng ka la. Chule thinglhang lei a jong tin 100 val ka la. Neh le chah chu hol talou. Nom tah a ka neh ahi. Pame, na chapa na lungset in na. Chapa jong Pathen phattheiboh a chang thei in natohna jat jat chom chom anei uvin. Chuchu ahin na. Genthei tah a mi nun pan alah teng le achate khang khat jou le phattheina chu um teitei ahin na. Kei jong nang tabang a hi ka nun pan ana lah a, hinkho ana man a, pao chat thei lou lou ahitan, ahivanga achaten Pathen phattheibohna neocha cha ka mu uvin, nang tabang bang ahin na. Hijeh chun ka kipah in, hijeh chun nang jong nahung dampi pai a, phat khat le hita chu kimuto kit diu na. Ka kinem in, hijeh chun taona kigel doh to jing utin, ipi le kum ijat nei hitam henu? Kei hi 53 a chu ka pen ahile, tua hi kum 70 hi ka dal ahitai, nailam tante. Kum 70 ho hi ka nai ding ahitai. Ajat mang chu ka sei thei hih in na. Kum 70 vang hi kum 2 kum 3 kal hi vat taponte, kum 70 ka lhin na ding hi. Ahile, tu chunga hi, i kijon un hin, na lunglhai am, ahile, na lunglhai lou ham, ahile, na lunglhai mong mong am, ahile, ichan na gei am, na lunggel hin sei ta ro henu. Tu chunga i kijon un hin na, Na lunglhai hinam ahilou le, na lunglhai lou ham? Ichan na kei ham na lunggel hin sei mong mong taro. Tu chunga ka kijen na dinga hi Pathen koma ka hung tao a na. Pakai tua keima kijen a ka che ding tan ka khup hi anan ka dei bangin hinkho ka mang thei tapoi. Kijen a ka che ding hin phatthei nei boh in lang na. Eijen pa ding jong chu ka mu kha poi, ahivanga kei ja dingin doctor phatah hi hen. Nangin eijen masangin akhut akeng chunga damna thei ana pen lang kei jong dama ka nei a ka hin a, ama jong Pathen phatthei boh a u le nao ten ahin hetna. Ama jong apachanna dingin phatthei boh in kati a ka hung tao ahi. Kipa um e o, henu. Pathen ichan a na gin jeh a Pathen molso. Tha sei taro, video pause kana meh kha. Tulai na. Tua hi ngai taro. I kijen nan hi na kipa am, na lunglhai lou ham ahilou le, na phatchompi am, na phatchompi lou ham, ichan lunggel mong mong na nei am henu. Lungset tah in chomcha jong le na hin seipeh no. Tua hi, tu tah bah le, kidam inte, kiphatchom inte ti vang hi ka tahsan in. Kei jong ka kipah lheh jeng in. Ahin, Pathen in phatthei boh in lang, kei jong Pathen in phatthei boh in ta, tua pat a ka dam pai pai a, nang jong, tha le jung Pathen in napeh a, u le nao ten, ama kho dam theina ahi ti ahin pel theina dingin, nang jong Pathen in phatthei boh in, kei jong ka kijen hi ka lung alhai je, ka kipah lheh jeng e ti chu kahin pon ahi. Amasa chu, ichan na gei am, amasa chu iti na nom le, etha, touna ding noi, ichan a na bui am, na bui pha am, ale, na bui lou ham? Ti la chu ka tou jong le, hahsa tah a ka tou, ka din jong le, hahsa tah a ka tou. Ahi je, tua hi ka tou le, Pathen jal in ka hung tou thei thei tai je, ka din jong le ka ding thei thei tai. Ti la chu ka keng hi ti lang pa a ka din le ka lhu jeng hi, tu vang ka ding thei tai je. Na. Kipa um e, masanga chu na tou jong le hahsa tah, sot tah tah na kigel a. Na tou lhah na ji hin tua hi Pathen lungsetna, na lunggel a um pen pa chu, molso ding na hung um in na. Pathen a pan ngai in, Pathen a hung jao lou le, imacha hithei ding um pon na. Eini a kona imacha bol theina um pon. Chungmang Pathen, i Pathen u khat bou ahin na. Kilungset uva, kingailut uva le, ahimo ding um pon na. Hijeh chun eini jong i toh na kona. Nang jong meithai hinkho ban jong la chun meithai hinkho kiledohsah thei Pathen ahi jeh in Pathen thangvah uvin na. Chibai bol hitin nang. Pathen in natoh te jouse a Pathen phattheina boh. Pathen phattheina boh hen na. Achaina ding khatvei hung tou. Tu lou in tou henu. Nom mong mong ta na. Kipa um e, chan chai ta te o. Henge, henge. Kipa um e. Gospel damna lang hi hin tuni hi bon ahin. Tuni jongle langa hi, kitho khom khom, panla khom khom ji hiuvin. Eijong nam natong dan a kigel a kitong jing ahin, pharmacy ho toh thakhat reng a government hetpi, dan dungjui a, dan in aphal dungjui a na kitong ahi jing in. Achu i panla nauva kitosot cholchol diu hi poimo pen ahitai. Ipi jongle hichan chun chai utin. Tua inu jong nomtah in ahung doh tan, ama jong alunglhai mama jing in nai. Nangin neipe hilou na kaneh da te ta. Lai a hi. Long tu na pe tu ne tang, ne tang ka ta ka, ka lung tu na na lung wa an. Oh. Nang neipe. Ken kape lou na. Lai a hi pharmacy a hi. Lai hi dong na chun. Lou hi na. Ajong le nang damsel in lang. Nan kikap de he, cho, cho, cho. Na to na lua na kikap de. Na kikap chan de re ta. Ta min TC neo a ve na ve de ya na. No, damsel in na. Nge, damsel in na. Damsel a in akile eitan lai nu hi avangpha mama jingin. Ama jong atou di jong le phat sot tah kigel a, hinkho thase lou a, lungmonna neilou a hinkho ana manin, gospel damna a kona sum le pai tamtah liu lou a, lai muna kijo thei jeh in kei jong kakipah in kalung among in, mabana jong thanom tah a ikijen kit diu kei jong kana lamto jingin, khat le khat kithu khom khom ding ihiuve sopite ho. Chung langa pat a kahin kap suh e. Lang hi cycle chi houin ahin. Lang hi highway lampi, bazar lampi hin lai. Lang hi anui sai. Lang hoi le tar ground. Jan le em sat kit ji. Ahile, lang sa hi Nu Ningcha hun lei na. Ama compound hi lai chat ni le le. Hun akibol a, thei ho akitu. Tahi, grape jong um in. Langa hi, Saikul Town Christian Church kiti. Hiche chu ahin. Saikul a ding a. KCC houin ti nai. Hichu ahin. Tar ground chu lang hi. Jan le akichem nom ho dinga mun nom tah. Mun kichoi tah ahin. Lai sung hi Saikul hi gamsung hi len lou ahin. Alen lou vangin akitup chat in anom in. Sum le pai holna athase pouvin. Tichun atong uvin aneo uvin. Chamkim tah hinkho aman uve ti hi. Tutu dinmun a, ei Kuki chate umna lah dinga seiphat loi thei khat ahi na. Ipi hijongle video abul a pat achai chan gei hin ve a, hin khohsah jouse nachung cheh uva. Kei jong kakipana thu chomcha avel vel in kahin phong kit e, nabon uvin mangpha.